Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, kuv Dab Neeg Cawm Seej kuj tau rov qab los mus ntsib tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, ces kuv Dab Neeg Cawm Seej kuj rov qab los mus txeeb txeeb thiab npaj npaj tau lub hwj tsam ntawm no, rov qab coj los piav tham zam dab neeg tub huab tais Yeej Mas Hawj. Nyob rau ntu ntawm no ces kuj yog ntu 24 kiag lawm, uas yog rov qab muab coj los piav tham txuas ntxiv rau ntu 23 uas peb twb tau tham tso tseg los mus ntawd lawm. Nyob rau ntu 24 ntawm no yuav tham muaj lub ntsiab lus, muaj ceem, lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom phooj ywg. Es kuv Dab Neeg Cawm Seej kuj rov qab los mus yuav yaum thiab coj caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho rub lub siab ntuj ntev los mus koom nrog kuv nyob rau ntu ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv Dab Neeg Cawm Seej ho yuav muab tham mus tau muaj lub ntsiab lus, muaj ceem, lom zem thiab zoo mloog npaum cas. Es ua ntej no ces kuv Dab Neeg Cawm Seej channel kuj xav thov kev txhawb nqa los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus dua. Yog tias nej leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab es nej tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tus ntiv tes tsa rau kuv, los kuv thov kev txhawb nqa los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho los ua tiag pab nias lub tswb txhawb nqa kuv thiab nias tus ntiv tes txhawb nqa kuv Dab Neeg Cawm Seej. Es kuv Dab Neeg Cawm Seej tsuas yog muaj lo lus ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws xwb. Es yog li ntawd peb los mus mloog seb nyob rau ntu 24 ntawm no, kuv Dab Neeg Cawm Seej ho yuav muab tham mus tau lub ntsiab lus, muaj ceem, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Yog los ua neeg nyob rau lub qab ntuj khwb hauv no, yeej muaj cov neeg uas nyiam koj, yeej muaj cov neeg uas tsis nyiam koj, yeej muaj cov neeg uas hlub koj, thiab yeej muaj cov neeg uas tsis hlub koj, yeej muaj cov neeg uas ntshaw koj, thiab yeej muaj cov neeg uas tsis ntshaw koj. Nyob sib xyaw daws hauv lub qab ntuj khwb hauv no, tsuas yog koj tus kheej hais tias koj yuav coj koj tus kheej mus nyob rau qhov twg es luag thiaj li pom koj zoo, luag thiaj li nyiam koj, luag thiaj li hlub koj. Ho yog hais tias koj coj koj tus kheej mus nyob rau qhov luag pom hais tias koj yog neeg phem, ces koj yuav dhau los mus yog ib tug neeg phem, yog ib tug neeg uas tsis tsim txiaj, yog ib tug neeg uas neeg ntxub tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb hauv no. Yeej muaj cov neeg uas hlub thiab ntxub, cov neeg uas txom nyem, cov neeg muaj sib xyaw daws nyob rau lub qab ntuj khwb hauv no. Tsuas yog koj coj koj tus kheej mus nyob puas raug chaw, cov neeg uas hlub koj thiab cov neeg uas nyiam koj, txawm tias koj yuav ploj hauv lub qab ntuj khwb no mus lawm ob peb txhiab pua xyoo, los lawv yeej tseem suav ntsoov hais tias muaj ib hnub twg koj yeej tseem yuav rov qab los, koj yeej tseem tsis tau tuag. Lawv yeej yuav tsum tos ntsoov hnub uas koj yuav rov qab los mus txog. Txawm koj yuav ploj mus tau ob peb txhiab pua xyoo lawm los, hnub koj los txog los lawv tseem nco koj, lawv tseem huab hwm koj, lawv tseem hlub koj, lawv tseem saib koj muaj nuj nqis. Tsuas yog koj coj koj tus kheej mus nyob raug qhov chaw thiab koj ua yam yog lawm, ces lawv yuav nco koj mus tag sim neej. Lawv yeej tsis muaj hnub hnov qab koj tus txiaj tus ntsig uas koj tau pab lawv ib zaug, thiab koj yog ib tug neeg uas muaj nqis rau lawv lawm, lawv yuav tiv thaiv koj thiab huab hwm koj, pov hwm koj. Muaj cov neeg txawv ntsej muag tuaj noog txog lawv tias lawv puas paub koj, koj puas txawm muaj txoj sia nyob thiab koj mus nkaum rau qhov twg lawm, los lawv tseem pov thaiv tiv thaiv koj tsis kam qhia rau lawv. Lawv tseem khaws cia, txawm tias lawv muab lawv txoj sia los mus pauv los lawv twb tseem kam. Npaum no tiag peb ua neeg nyob thiaj li xav tau txoj kev sib hlub, xav kom muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav sib hlub sib pab, es thiaj li los mus nyob ua ib zej ib zos kom muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav sib hlub sib pab. Tub Zeb thiab txiv huab tais zaj dawb tus ntxhais nkauj ntxawm nkawd tau mus sib yuav nyob rau zaj teb zaj chaw lawm. Ces tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tau tawm hauv Tub Zeb lawv lub zos Tiaj Nqeeb hauv no tuaj mus ntxiv. Tub huab tais Yeej Mam Hawj tuaj tuaj mus ib tav su los yeej tsis ntsib ib lub zos Hmoob nyob rau qhov twg li. Tub huab tais Yeej Mam Hawj twb mus dhau peb lub roob thiab peb lub hav lawm, los yeej tsis ntsib lub zos Hmoob nyob rau qhov twg li. Ces ho tab tom tub huab tais Yeej Mam Hawj tuaj txog kiag ntawm ib tug niam dej uas ntshiab si, ntws sib laub liag nqis los mus lawm, ces ho tab tom tseem tav su nrig tshav kub li kub. Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li los mus zaum kiag rau ib lub qab ntoo, thiaj li de kiag daim nplooj tsawb coj los mus pua cuam tsuag, thiab tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li tshawb cuam tsuag hauv nws lub hnab ev. Tau kiag tub huab tais Yeej Mam Hawj pob su los, tub Tuav Tais Yeej mas ho thiaj li muab qhib tsuag tsuag, ua cas yog ib pob mov dawb paug thiab yog ib tug qaib vos luaj ob lub nrig no siav siav. Tuav Tais Yeej mas ho thiaj li de kiag daim nplooj los, muab kiag peb thooj mov tso kiag rau hauv daim nplooj hauv, thiab ntaiv kiag ib qho nqaij qaib tso kiag rau hauv. Tuav Tais Yeej mas ho thiaj li nqa kiag mus rau tom ntej zog thiab tias, Ub, kuv los txog rau ntawm no, tav kuv su, es kuv noj su nyob rau ntawm no, kuv yuav hu txog dab xeeb teb xeeb chaw nyob ib cheeb tsam ntawm no. Txawm koj yuav nyob rau hav zoov hav tsuag, nyob rau qab roob qab hav, nyob rau qab deg qaum deg, nyob rau toj roob hauv pes, koj nyob txij nyob txhua, yog hais tias koj tsis hnov txhij hnov txhua, ces cov pa zaub pa mov ntawm no, cov cuav yuav muab ntsawj tuaj mus ntxog koj ncauj koj los, es koj los mus nrog kuv noj su, es los mus pov hwm pov yawm kuv kom kuv mus txog chaw, tsis txhob ntsib teeb meem, es kuv muab tso rau ntawm no, koj los mus nrog kuv noj su. Thaum Tuav Tais Yeej Mam Hawj hais tas li no, ces Tuav Tais Yeej Mam Hawj thiaj li los mus noj su lauj. Tuav Tais Yeej Mam Hawj tseem noj noj su, ua cas dej sib laub sib liag nqis los mus lauj. Nplooj xyoob nplooj ntoo ces nplaws sib ntws los mus, ua cas thaum no nyob rau puag pem hauv dej, ua cas ntuj dub nciab ib tog zuj zus los mus lauj. Thaum no Tuav Tais Yeej Mam Hawj thiaj li noj mov tsuag tsuag, tag nrho Tuav Tais Yeej Mam Hawj thiaj li muab ntim cia kiag ntsaws kiag rau hauv hnab dua. Ua cas thaum no nyob rau puag pem hauv dej, ces ntuj dub nciab ib tog nqis los mus, ho xob ces lais pes txias, ho los nag tshauv kom si ntag. Thaum no Tuav Tais Yeej Mam Hawj thiaj li ntsia ntsia rau pem hauv dej, ua cas nyob rau puag pem ub tsis tshuav deb tsawv, ua cas muaj ib lub pob zeb mas loj kawg nkaus li tib thooj xwb ntag, tuaj ntxhuab ces dub nciab. Ho ua cas tuaj ib co ntoo twb loj loj rau saum lub pob zeb saud lawm, ua cas heej nti nti ne, ho cov pob zeb ces nrov zom zaws. Thaum no Tuav Tais Yeej Mam Hawj mas saib zoo zoo mus, ua cas nyob rau tom ntej zog xwb, ua cas tib tug dab tsi dub nciab mas loj li loj, sawv ntsees ntsees tos, rua ncauj loj li loj xwb. Ho lub pob zeb ntawd ces nti tas zaj tas zog, ho zoo ua cov qis txoog. Thaum no Tuav Tais Yeej Mam Hawj mam li nce siab zog saib ua cas lub pob zeb ntawd ces txawm yog kiag ib tug yawg laus vaub kib. Tuav Tais Yeej Mam Hawj mam li saib tom ntej zog tib tug dub nciab uas kaus ib lub roob ntawd ntsia ntseg ntsoov rau tus yawg laus vaub kib ntawd, ua cas yog tib tug zaj mas dub nciab, rua qhov ncauj mas loj li loj, tshuab plig pleg, nkaug nrawm nroos tuaj rau tus yawg laus vaub kib. Thaum no tus vaub kib laus laus ntawd nws ua tsis tau li cas, nws ces tsuas yog rua ncauj tas zaj tas zog, maj mam thaub qab. Ho tus zaj dub nciab ntawd ces rua qhov ncauj loj li loj, dej ces ya zom zaws los rau ntawm tus yawg laus vaub kib. Ua cas tos nco tus zaj dub nciab rua qhov ncauj loj li loj los npuav nkaus tus vaub kib lub caj dab no. Tus vaub kib nws rho nws sab tes xis, xa tib teg tus zaj dub lub qhov ncauj. Tus zaj dub vau nrov plog hauv pas dej, sawv tsees los muab kiag tus yawg laus vaub kib kauv, tiam sis tus yawg laus vaub kib mas loj kawg nkaus li, nws lub khau loo mas tawv kawg nkaus li. Tus zaj dub nciab ntawm no muab zawm kiag. Thaum no tus vaub kib rua qhov ncauj loj li loj tos kiag tus zaj dub lub caj pas. Tus zaj dub quaj tib suab nrov li nrov ntsia kiag saum ntuj, xob mas laim pes txias nthe ntig ntwg. Tus zaj dub tso plhuav tus yawg laus vaub kib ntawd poob nrov plog rau hauv pas dej, dej mas txawm txuas. Cov ntoo nyob rau saum tus vaub kib lub nraub qaum ces dam tag, tiam sis tus yawg laus vaub kib ntawd lub khau loo yeej ua tsis tau li cas li ntag. Tus zaj ntawm no nws xav muab tus vaub kib ntawm no nqos kawg nkaus li, tiam sis tus vaub kib ntawm no nws nyob tau 4,000 xyoo rau thaj hav zoov ntawm no lawm, ces thiaj li ua rau tus yawg laus vaub kib nws lub khau loo mas ruaj khov kawg nkaus li tuaj xyoob tuaj ntoo tag, mas tib lub dub ciab xwb ntag. Thaum no lub tus zaj dub sawv tsees los mas npau taws kawg nkaus li, rua qhov ncauj loj li loj ya ceev li ceev tuaj rau tus yawg laus vaub kib. Thaum no tus vaub kib laus laus ntawd nws thiaj li ploj tag nrho rau hauv nws lub khau loo. Tus zaj dub nciab ntawd dua nws lub qhov ncauj loj loj tuaj rau ntawm tus yawg laus vaub kib. Thaum no tus yawg laus vaub kib twb nkaum kiag rau hauv nws lub khau loo lawm. tus zaj dub nciab ntawm lub qhov ncauj xav tib teg ntawm tus yawg laus vaub kib lub taub hau tawm tawm ntawd ntag, xav teg nrov dawb ua rau ib tug kaus hniav da daws. Tus zaj dub nciab mas nplawm pij pooj, dej mas txawv txuas. Thaum no tus zaj dub nyooj tib suab nrov li nrov nrov qub rau saum ntuj, xob mas laim pes txiav nthe nti ntwg. Tus zaj dub nciab ob lub qhov muag liab ploog. Thaum no tus zaj dub nciab ntawd rho nws tus ko tw nplawm, xav tib teg tus yawg laus vaub kib ntawm lub qhov loos, ua rau pob zeb mas zawg nkaws, xyoob ntoo tej mas ya zom zaws. Tus yawg laus vaub kib ob peb dov toj tom ntej zog. Thaum no tus yawg laus vaub kib maj mam tawm los, tus zaj dub nciab los mus ncig tag nrho tus yawg laus vaub kib. Thaum no tus zaj dub nciab mas chim thiab npau taws kawg nkaus li, nws thiaj li khiav ceev li ceev los mus zawm tag nrho tus yawg laus vaub kib ruaj ruaj, ua rau nrov qij qawj. Thaum no tus zaj dub nciab tom kiag tus yawg laus vaub kib sab tes, ua rau tus vaub kib lub taub hau ces nti pem nti nrad, sab tes thiab sab taw ces tuam zom zaws. Tus yawg laus vaub kib ua tsis tau li cas, tus zaj dub thiaj li tom ua nws tus vaub kib nws sab tes los los ntshav liab vog. Thaum no tus vaub kib thiaj li rua qhov ncauj loj loj tom xav tib teg ntawm tus zaj dub cov nplai ntaub qaum, ua rau ntuag kiag kab. Tus zaj dub tso plhuav tus vaub kib poob nrov plog rau hauv pas dej, dej mas txawm txuas. Tus zaj dub lub ntaub qaum mas ntshav liab vog xwb thiab ntag. Yog thaum tus yawg laus vaub kib ntawm no tom raug tus zaj dub lawm ces tus zaj dub los yeej yuav tuag ib yam nkaus, vim tus yawg laus vaub kib ntawm no yog tau tom neeg los yog tau tom ib yam dab tsi lawm, nws yuav tom kom yam tsiaj ntawd tuag kiag. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias cov vaub kib ntawm no tom peb tib neeg cov tes, ces nws yeej tom yog xob tsis nthev, ces nws yeej tsis tso kiag li ntag. Thaum no tus vaub kib laus laus thiaj li maj mam thaum qab tom ntej zog, ntshav ces liab vog raws ntws dej nqis los mus lawm. Tus vaub kib mob nws sab tes kawg nkaus li lawm. Thaum no tus vaub kib maj mam los rau tom ntej no, yeej tsis tshuav muaj zog li lawm ntag. Thaum no tus zaj dub sawv tsees los, xav tib nplawg tib teg nrov toog rau tus vaub kib laus laus ntawd lub taub hau. Tus vaub kib laus laus ntawd me me pem me me nrad, npau nrov plog rau hauv pas dej. Thaum no tus zaj dub muab tus vaub kib zawm ruaj ruaj nqa rau puag saum ub. Tus vaub kib ces nws yeej ua tsis tau li cas li lawm, zoo nkaus nws sab kawg nkaus li lawm. Ua cas nyob rau ntawm nws qhov ntswg ces ntshav tawm liab vog, poob nrov tij tauj rau hav dej. Thaum no tus zaj dub mas nyooj nrov li nrov ua rau hav ces yees lawg. Thaum no tus zaj dub rua qhov ncauj loj li loj, ya ceev li ceev los tom kiag tus vaub kib ntawd sab tes. Tus zaj dub ntawm no yeej tsis kam tom tus vaub kib ntawm no lub taub hau li lawm ntag. Tom kiag tus vaub kib laus laus ntawd sab tes. Thaum no tus vaub kib nws yeej sab kawg nkaus li lawm, nws ua tsis tau li cas, nws yeej qaij pem qaij nrad lawm xwb, ob rua ncauj ob rua ncauj lawm xwb ntag. Thaum no tus zaj dub nciab ntawm no tom rawv tus vaub kib laus laus ntawm no sab tes, ces ua rau ntshav ces liab vog, ho hnov cov tawv ces tu nrov nrij nrawj. Thaum no tus vaub kib nws lub zog ntaug npho, nws quaj tib suab nrov li nrov, ua cas tos nco nyooj tib suab nrov li nrov ya ceev li ceev, tsawv nkaus tus zaj dub lub caj pas, poob nrov ploj rau hauv pas dej. Tus vaub kib poob nthav, dej mas txawv txuas. Ua cas thaum no tus zaj dub ploj ntais hauv hav dej xwb, ua cas tib tug zaj mas loj li loj xwb lauj, txaij zees, ob tug kub ces nkhaus ua rua qhov ncauj loj li loj, tom rawv tus zaj dub lub hlab pas. Thaum no tus zaj dub mas nti heev li heev, nkawd ob tug ko tw los yog ob vog ko tw ntawd los mus sib ntswj mas muaj li muaj ceem xwb lauj. Thaum no tus zaj ua xiav lus txaij zees ntawd ces txawm yog tub huab tais Yeej Mas Hawj ntag lauj. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li los mus tom nrog tus zaj dub ntawm no, muab nws tom rau dej puag hauv qab thu. Tus zaj dub tus ko tw Hnov ua nplawm tej pob zeb nyob rau saum duab nquab no mas rov tig tau, pob zeb mas tawg txawm txuas. Thaum no Tuab Tais yeej mas hawj thiaj li zaum kiag tus zaj dub ntawm no tom nws lub caj pas ruaj ruaj. Thaum no tus zaj dub nws tus ko taw tej no nplawm tib teg nrov toog ntawm Tuab Tais yeej mas hawj lub caj dab. Tuab Tais yeej mas hawj tso plhuav tus zaj dub. Thaum no lub ob tug zaj tawm plaws los, tus zaj dub ces me zog, ho tus zaj xiav lub txaij zeeg ntawd ces loj kawg nkaus li lub, ob tug kuj ces nkhaus os. Li kuv twb tau tham tso tseg los ntawd lawm, hais tias yog tus zaj twg, yog tus zaj huab tais, mas nws yuav yog ib tug zaj uas muaj hwj chim dua, yuav yog tus zaj uas loj tshaj plaws thiab yuav muaj tes muaj taw. Thaum no lub Tuab Tais yeej mas hawj thiab tus zaj dub nciab ntawd nkawd leej thiaj li los mus sib tos mas muaj li muaj ceem. Koj tib kaug kuv, kuv tib kaug koj, koj tib nplawg kuv, kuv tib nplawg koj. Thaum no ob tug zaj los mus sib tos mas muaj li muaj ceem. Thaum no tus vaub kib los laus ces nws twb sab li sab, nws pw tib pob rau tom ntej, ob lub qhov muag ces ntsia ntsoov tus zaj dub thiab tus zaj uas txaij zeeg xiav lus ntawd sib tos. Thaum no tus zaj xiav lus ntawd nws li thiaj li tsawv nkaus tus zaj dub ntawd caj pas. Tus zaj dub le loo dhau plaws, ua cas tus zaj xiav lus txaij zeeg ntawd nws sab tes tsawv nkaus tus zaj dub ntawd ib npog duav tib ncho, tus zaj dub npau nrov plog rau hauv pas dej, dej mas txaws zom zaws xwb ntag. Thaum no tus zaj dub sawv tsees los nyooj nrov li nrov, tus zaj dub tib nplawg tos tuaj, Tuab Tais yeej mas hawj zam dhau plaws. Tuab Tais yeej mas hawj muab nws sab tes coj los mus cug txais nkaus tau tus zaj dub lub taub hau. Tuab Tais yeej mas hawj ya tom no ceev li ceev thiab tuav rawv tus zaj dub lub taub hau, txav tib teg nrov toog tib phob pob tsuas, ua rau pob zeb ces co qis txoog, ho av ces zeeg nkaws, cov twg tsis khov ces poob nrov plig plog rau hauv pas dej. Hnov tus zaj dub lub suab quaj tib suab nrov li nrov ntsiag to, poob nrov plog rau hauv pas dej, dej mas txaws lug. Thaum no tus zaj dub maj mam ntab los tuag tib tug paj hlwb taub hau tawg tas. Thaum no Tuab Tais yeej mas hawj kiv ob peb ntxees puag saum hauv tsua, nyooj tib suab nrov li nrov hav mas yees lawg. Thaum no nag mam li tu lawm zuj zus, mam li pib pom kev lawm zuj zus dua. Thaum no Tuab Tais yeej mas hawj mam li ya nqis los mus rau hauv tus vaub kib laus laus uas sab sab kawg nkaus hauv no. Thaum Tuab Tais yeej mas hawj los mus txog rau hauv no, tus yawg laus vaub kib ces sab li sab, caj dab thiab ob sab tes ces ntshav liab vwb vog. Thaum no Tuab Tais yeej mas hawj thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag, tshuab ob peb pas rau tus yawg laus vaub kib ntawd tsuag tsuag tag. Tus yawg laus vaub kib ntawd mam li ua pa loj zog thiab maj mam ua tes peem sawv. Thaum no tus vaub kib mam li txheev khawv koob tsuag tsuag, ua cas yog ib tug yawg laus uas laus laus kawg nkaus li lawm. Plaub hau ces dawb paug, hwj txwv ces dawb paug, ho hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, thiab nws tseem hnav nws lub kho loos vaub kib ntawd rau ntawm nws lub plab thiab mus rau nraum nraub qaum, ho nyob rau ntawm nws ib sab tes xis ntawd ces tuav rawv ib tug pas uas laus laus kawg nkaus li lawm, caj dab ces ntshav liab vwj vog. Nyob rau nws ob sab tes ces ntshav liab vog, yeej tuav tsis tau nws tus pas li lawm. Thaum tus huab tais yeej mas hawj pom hais tias tus yawg laus vaub kib ntawd yog ib tug neeg lawm, ces tus huab tais yeej mas hawj mam li txheev khawv koob tsuag tsuag los mus yog kiag ib tug tib neeg dua. Tus huab tais yeej mas hawj mam li los mus kiag rau ntawm tus yawg laus ntawd. Thaum no tus yawg laus vaub kib ntawd tsuas ntsia pom tus huab tais yeej mas hawj zem zuag, ces nws txawm tsaus muag kiag lawm lauj. Ces thaum no tus huab tais yeej mas hawj mam li muab tus yawg laus vaub kib ntawm no nqa los mus rau puag pem no, mam li los mus rauv taws thiab mam li los mus so tus yawg laus vaub kib ntawd cov ntshav, thiab mam li los mus txheev txoj khawv koob txhawb dag zog thiab txoj khawv koob xab xeeb nqaij kom rov qab nqawm zoo li qub. Tus huab tais yeej mas hawj tu tu tus yawg laus vaub kib ntawm no. Thaum tus huab tais yeej mas hawj txheev khawv koob txhawb dag zog thiab txoj khawv koob xab xeeb nqaij kom rov qab nqawm rau tus yawg laus vaub kib tag, thiab thiab mus de tshuaj coj los mus qhwv tus yawg laus Vauv Kib cov qhov nqaij tag ces twb tsaus ntuj lawm. Ces tus yawg laus Vauv Kib mam li maj mam hnov thiab xeev rov qab los. Ua cas nws saib rau tom ntej zog, pom tus huab tais Yeej Mam Hawj tab tom tseem mus nkaug nkaug ntses, ho ua cas ho rau lub ntug cub rau ntawd, pom lub hnab thiab rab ntaj nyob rau ntawd. Thaum no tus yawg laus Vauv Kib nws maj mam sawv los mus zaum quas tes quas taw txheev khawv koob. Thaum no tus huab tais Yeej Mam Hawj txawm los mus nkaug nkaug tau ob peb tug ntses dawb. Tus huab tais Yeej Mam Hawj mam li nqa los mus rau tom lub ntug cub, ces ua cas tus yawg laus Vauv Kib nws twb los mus zaum quas tes quas taw qi muag nti, ho txheev khawv koob tas zaj tas zog. Thaum no tus huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li maj mam los rau tom ntug cub, tsis ua suab sab dab tsi li, tib pliag ntshis xwb, tus yawg laus Vauv Kib nws mam li rua muag los thiab hais rau tus huab tais Yeej Mam Hawj hais tias, ua koj tsaug me tub, qhov koj tseem tu kuv thiab pab nrhiav tshuaj rau kuv, kuv ua koj tsaug ntau. Yog tsis muaj koj xyov kuv yuav zoo li cas li lawm. Tsis ua li cas li os yawm txiv, ntshe tsam sab sab koj lawm es koj kav tsij so rau ntawm ko, cia rau kuv ci ntses rau wb noj tso. Thaum no tus huab tais Yeej Mam Hawj mam li los mus muab cov ntses dawb ci tsuag tsuag siav, ces tus yawg laus Vauv Kib thiab tus huab tais Yeej Mam Hawj nkawd thiaj li los mus noj hmo tsuag tsuag tas. Ces tus huab tais Yeej Mam Hawj thiaj hais rau tus yawg laus Vauv Kib hais tias, Ub, tus yawm txiv, yog muaj teeb meem dab tsi tiag, tus zaj dub ntawd thiab koj ho sib ntaus sib tua, es yog ua cas koj puas kam qhia rau kuv thiab? Thaum no tus yawg laus Vauv Kib nws txawm xav xav ib pliag thiaj rau tus huab tais Yeej Mam Hawj hais tias, Me tub, kuv xav qhia rau koj los yeej tau kawg nkaus. Koj yog ib tug neeg uas muaj txiaj ntsig rau kuv, yog tsis muaj koj xyov kuv yuav zoo li cas lawm. Yog kuv qhia rau koj lawm, koj tsis txhob qhia rau leej twg. Ua li ntawd txiv yawg. Thaum no tus yawg laus Vauv Kib thiaj rau tus huab tais Yeej Mam Hawj hais tias, Twb yog nyob rau plaub txhiab pua xyoo dhau los ntawd lawm, nyob rau hauv yaj ceeb tau muaj tsib lub vaj loog uas loj thiab dav kawg nkaus li. Tsib lub vaj loog ntawd yeej muaj tsib tug txiv huab tais zaj los mus kav tswj, tiam sis muaj ib tug txiv huab tais zaj, nws yog tus kav tswj tag nrho tsib lub nroog ntawd. Ces tom qab no xyov yog ua cas, cia li muaj txoj kev sib ntaus sib tua los ntawm cov zaj liab thiab cov zaj dawb, muaj txoj kev sib txeeb hais txog hauv tshuaj kuab muaj tsuam, ces thiaj li muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Ces txiv huab tais zaj liab tus poj niam xyov raug leej twg tua, ces txiv huab tais zaj liab nws saib ces txawm yog txiv huab tais zaj dawb uas tus kav tswj tsib lub vaj loog huab tais ntawd nws cov txeej teg ntag. Ces thaum ntawd txiv huab tais zaj dawb thiab txiv huab tais zaj liab nkawd thiaj li muaj txoj kev sib ntaus sib tua yam ua hnyav kawg nkaus li. Ces tom qab no txiv huab tais zaj dawb thiaj tau raug txiv huab tais zaj liab ntes coj los mus kaw lawm. Ces yeej tsis muaj leej twg paub hais tias xyov txiv huab tais zaj dawb tuag los ciaj, tsuas yog tshuav kuv lawm xwb thiaj li paub hais tias txiv huab tais zaj dawb raug kaw nyob rau qhov twg thiab txiv huab tais zaj dawb tseem muaj txoj sia nyob. Ces cov zaj liab lawv tau paub hais tias tshuav kuv tseem paub hais tias txiv huab tais zaj dawb raug kaw nyob rau qhov twg, ces lawv thiaj li tso neeg tuaj raws tua kuv. Ces tus zaj dub uas puag ta ntawd ces txawm yog cov tub rog uas txiv huab tais zaj liab tso tuaj nrhiav kuv tua. Yog tsis muaj koj ces ntshe kuv twb tuag lawm me tub. Kuv qhia rau koj, koj tsis txhob qhia rau leej twg. Thaum no tus huab tais Yeej Mam Hawj xav xav tib pliag, tus huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tias, Koj hais txiv huab tais zaj dawb Paj Toog no los? Yog lawm, me tub, ua li cas koj thiaj li paub? Thaum no tus huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tias, Hais txog txiv huab tais zaj dawb Paj Toog kuv los kuj tsis paub, tiam sis txiv huab tais zaj dawb Paj Toog nws muaj ib tug poj niam, nws tau muab yees cev los mus nyob rau saum yaj ceeb coj los mus kaw nyob rau pem qhov tsua. Kuv twb pab tau niam huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab mus rau hauv nruab yeeb lawm, thiab tsis tas li ntawd niam huab tais Paj Toog uas yog niam huab tais zaj dawb Paj Toog, nws tau muaj ob tug me nyuam, ib tug yog tus tub, ho ib tug yog tus ntxhais. Kuv twb tau pab tau lawv peb niam tub rov qab mus rau hauv nruab yeeb lawm. Kuv twb tau cog lus rau niam huab tais zaj dawb Paj Toog lawm hais tias kuv yuav tsum pab thiab nrhiav kom tau txiv huab tais zaj dawb Paj Toog uas zoo kawg nkaus li, uas tseem muaj koj txiv yawg vaub kib, uas koj tseem paub txog txiv huab tais zaj dawb Paj Toog, uas koj tseem qhia rau kuv thiab. Yog tsis muaj koj, ces ntshe kuv twb tsis paub hais tias xyov txiv huab tais zaj dawb Paj Toog puas tseem muaj txoj sia nyob. Zoo heev me tub, koj yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab muaj peev xwm kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd koj tseem yog ib tug neeg uas siab dawb siab zoo kawg nkaus me tub. Kuv qhia rau koj hais tias txiv huab tais zaj dawb Paj Toog, nws tseem muaj txoj sia nyob, nws tseem tsis tau tuag. Nws tau raug txiv huab tais zaj liab tooj zeb ntes kaw nyob rau puag hauv nws lub vaj loog lawm, thiab nws lub vaj loog ntawd yeej tsis muaj leej twg mus txog. Lub tsev uas kaw txiv huab tais zaj dawb Paj Toog ntawd yog lub tsev uas ruaj khov kawg nkaus li, yeej tsis muaj leej twg yuav mus txog, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav mus tso tau txiv huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab los. Thaum txiv huab tais zaj dawb Paj Toog tau raug ntes lawm, ces cia li tsis pom txiv huab tais zaj liab tooj zeb li lawm, xyov mus rau qhov twg li lawm thiab. Ces kuv tsuas paub li no lawm xwb. Thaum no Tub Teem Yeej Mas Hawj thiaj tias, Ua koj tsaug txiv yawg vaub kib uas qhov koj tseem qhia rau kuv thiab. Yog tsis muaj koj, ces ntshe kuv twb tsis paub hais tias txiv huab tais zaj dawb Paj Toog puas tseem muaj txoj sia nyob. Tsis ua li cas li me tub, yog hais tias koj muaj peev xwm thiab koj yog ib tug neeg yaj ceeb lawm, koj yeej yuav tsum mus pab kom tau peb tus txiv huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab los xwb. Peb cov neeg nruab yeeb yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus tso tau peb tus txiv huab tais rov qab los li. Kuv ntseeg lawm hais tias koj yog ib tug neeg yaj ceeb, koj yeej yuav tsum mus tso kom tau peb tus txiv huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab los xwb. Thaum no Tub Teem Yeej Mas Hawj thiaj tias, Kuv yeej yuav tsum mus cog thiab tso kom tau txiv huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab los xwb mas thiaj li tag, vim kuv twb tau cog lus rau niam huab tais zaj dawb Paj Toog thiab nws ob tug me nyuam lawm. Kuv yeej yuav tsum mus xwb, thiab niam huab tais zaj dawb Paj Toog los yog kuv ib tug phauj, thiab nws ob tug me nyuam los tseem yog kuv tus kwv thiab kuv tus muam diam nkaus. Kuv yeej yuav tsum mus pab kom tau txiv huab tais zaj dawb Paj Toog rov qab los xwb mas thiaj li tag. Ua li ntawd zoo kawg nkaus li me tub. Thaum no Tub Teem Yeej Mas Hawj thiaj tias, Txiv yawg vaub kib, tej zaum kuv yuav tau mus lawm, es koj puas nrog kuv mus? Me tub, koj yuav mus rau qhov twg? Kuv yuav mus rau hauv nruab yeeb, kuv yuav mus ntsib kuv tus kwv yaj yeeb, es kuv yuav mus nrog nws sib sab laj, thiab kuv yuav mus nrog kuv tus xib fwb sib sab laj, seb kuv yuav mus pab txiv huab tais zaj dawb Paj Toog tau li cas. Txiv yawg vaub kib, kuv xav kom koj mus koom rooj sab laj nyob rau zaum no. Me tub, koj hais li ntawd, koj tus kwv uas yog leej twg thiab koj tus xib fwb ho yog leej twg? Txiv yawg vaub kib, kuv tus kwv uas kwv yaj yeeb ces txawm yog txiv huab tais zaj dawb Paj Toog nws tus tub hlob ntag, uas yog zaum no yog ib tug tub huab tais kav tswj nyob rau hauv nruab yeeb lawm. Ov, zoo kawg nkaus li me tub. Ho koj tus xib fwb koj yuav mus sib sab laj, es nws ho yog leej twg? Kuv tus xib fwb, nws yog ib tug qhia kuv, kuv thiaj li txawj khawv koob muaj txuj muaj ci. Kuv tus xib fwb nyob rau hauv nruab yeeb, ces txawm yog Ntsuab Yeeb ntag. Thaum tus txiv yawg vaub kib hnov dheev li no xwb, ces ua rau nws mas zoo siab kawg nkaus li, nws thiaj tias, Zoo heev li me tub, koj ces txawm yog txiv huab tais zaj dawb Ntsuab Yeeb tus thawj tim ntag los? Yog lawm txiv yawg vaub kib. Zoo heev me tub, yog li ntawd na, yog li ntawd ces kav tsij npaj koj tej khoom es wb mus tam sim no ntag. Ov, li ntawd puas yog? Yog lawm me tub. Thaum no Tub Teem Yeej Mas Hawj thiaj li los mus npaj tsuag tsuag nws cov khoom tag nrho, ces Tub Teem Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg vaub kib nkawd ob leeg thiaj tau ua ke nqis los mus rau hauv nruab yeeb lawm lauj. Es noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau uas nej tseem rub siab ntuj ntev los mus koom nrog kuv Dab Neeg Cawm Seej Nyob rau ntu 24 ntawm no thaum pib tuaj txog rau lub sij hawm thaum xaus ntawm no, kuv Dab Neeg Cawm Seej channel tsuas muaj lo lus ua tsaug ntau. Es yog tias nej leej twg tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tus ntiv tes tsav rau kuv Dab Neeg Cawm Seej los kuv Dab Neeg Cawm Seej tsuas muaj lo lus thov los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho nias lub tswb thiab nias tsa tus ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej, es kuv Dab Neeg Cawm Seej kuj muaj lo lus ua tsaug ntau. Es nyob rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj ntu 24 ntawm no ces peb yuav muab tham tso tseg li no. Peb mam li rov qab sib coj caw mloog Tuab Tais Yeej Mas Hawj ntu 25 uas yuav los sai sai tom ntej no, seb ho yuav muaj txoj kev cov nyom nrog lawv rooj sib sab laj li cas, thiab Tuab Tais Yeej Mas Hawj yuav muaj txoj kev sib twv, thiab yuav muaj txoj kev sib ntaus sib tua, thiab yuav mus pab txiv huab tais zaj dawb Paj Toog, es ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas txuas mus ntxiv. Nyob rau ntu yuav los tom ntej no mas yuav lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom phooj ywg, es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.